basta. Your team is banning. Sana naglipat na ng lane yung ano. 4. Baka man yung YSS. Lakas ka sana. Please ban a hero. Swap na kayong dalawa ng ano. Di... Kailangan mo matches to, Toy. Toy, kailangan mo matches mo gagawin. Yung matches mo na nito, Toy. Mababa pa match. Toy, Ano ka ba bang win rate? si Toy, Toy. Yan, The yan ang enemy is picking. takyan. Alam, pag yun. Tulong kita mag-gush yun. Pwede yan, tulong Goshen. Hope will find a way, Your team is even when picking. all is forlorn. Angela muna kita, Angela. Love and hope are the two Okay, greatest we Hindi ka na. adventures. Guess the The nobles enemy can't is handle picking. them. Kay Alam mo Biblaps ito, mo na. yung entity, ang yun. Bonus round, putang nang yun. Yan, bonus round yan, yan. At Yan. once. Sa kabir. Bonus round yan. Ulopong na yan. It is better to be feared than Your loved, team is picking. if you cannot both. Yan. Uy, itong garod. Mga palo pala maglaro to ah. Don't care. Don't matches. Tol, ako Mia, ang hina ng Mia yan. Ang hanap ako, masarap. Love at night. The enemy is picking. Likur. Time to take the field. Hindi nagbalit ng ano boda. Tsaka magal na yan. Ay, ma-please na nga ako. Alin? Leslie. Leslie. Yan mo, dalawang pupok mong yung mamaya. I'm born with Your talent. team is picking. Puputokan ko yan kahit di New Year. Yung man. Sniper ready. Give me a target. Nga po. Bakit ang ganyan mag-Angela? Basag ka. Assassin. Do bagang assassin. Romang taro. Pinatagan yung pat. Mangan pa ya inihon. Hindi ka, wow. Wala guys. Yung putok to ay di New Year. Titi, Misaki. Nainom kita tata pag uli ko. Ha? Nainom kita. Abo ko, di ako nainom. Ayun na, di ka nag-inom. May bata ka dati, yun yung makalang bata. Inom lang kita. Tawa pamaya akong bata, may bata ako, di ako nainom. Sarap mag-inom, na eh. Welcome to Tubig Mobile yun, Legends. nainom ako. Tapos pag namurat ka, na eh, makaraw ka. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash Kabilin them. mo. Uy, mga support! Troops deployed. Bakit ka lang kaya pag ano? Sakor ka muna, babe. Trapped. By no Don't forget flesh the gold or lane na. blood. Enemy Yung pag-read. missing. I need your help. Don't forget the ano, with ano, Beyblade. First blood. Pero gamit ni Boy. Papagpagokin ko lang itong hayop na to. Synchronization. Palakpas ka kanina. Ah. Napalakpas na yun. First blood.
Nice love. Linis. Yan. Number one. Gadan ini, gadan. Tangin na, kiniis pa ni Boy. Siyempre. Ano nga? Para kulipaw ang anak ko na anak ko. Kulipaw ka pa. Ganda. Gan ang bida. Ganda ng bida. Cardo yan. Tatambak ang buhay. Request backup. Nakapit yan. Sigang pa nila, sigang ano eh. Bali wala. Hey, tingin ng ano, ang Bruno. Yung mga Turtle. Okay. huwag mo i-clear, babe. Kaya mo lang yan. An enemy has been slain. Huwag mo clear. Hanggang ka na din. Enemy battle spell on CD. Nagula yan. Susulo-sulo pala ako. Push first. Understood. Ayun baga si Carmila, ba't naghahanap ang hapon gusto niyo? Understood. Bruno, asa na si Brownie? Execution. Gawa mo manido. Sinura na si Brownie. Iyan pa yung hili. Natakot ako. Gago, nagagod na ng tapon ko naman. Kita Rumin. Ano naman yan, Tuy? Saan na yan? Killing spree. Ano ito ay? Galat na ba ng himala ha? Oo, dahil ihil mo ako. Alpha. Standing Yan, by. nice one. Yun lang. Great play. Ako po rin namatay ng walang kalaban-laban. Ano yan? Execution. At its finest. Bayani. Pida. Pida. Gago. Ally has been Tay. Ano? Ubus ang bida. Nagsanib sa vida. Hindi ka nagsanib. Kahit tuloy yung vida. Ay, ulti na yung saber na yan. Mana. Kill. That was Nada siya mana. Boss Cobb nagsulo sa mid. Dagan lang si Cobb, dagan. Paktay ka na rin. gather up the turtle. Still na lang nga yung Zuner eh. Talaga. Great save. monster kill. Daling ko talaga mag-ano. Second kill. An ally has slain the Panis. Nag-retreat pa ito. Iba talaga pag user ano. Maski man yung retreat na agaw. Sino nakakuha ng turtle? Ako. Sana all. Vida. Naklan! Pagtabangan ng bida! Up! Side step! Paktay ang bida! legendary double kill. Team destroyed a turret. Namos. Akin na yun. Akin na yun. Superb tanking. Superb damage. Huwag na po pilitin, masasaktan ka lang. Akin na yan. Mumove yung bala. Tip ka. Ay, ang nagkaraan ako. Gi. Putang ina. Huwag yan. Patay ang gago. Push first. Ay, isa nasa XP. Pitiful half-Mac.
Backup. Understood. Ito pa rin. Trapped by no flesh or blood. Launch attack. Kaya nagpalit na ng nagpalit na ng lina. Takot na sa akin eh. Sabi mo, anyin mo gini. Utangin na, bayay kayo dyan. Kaya gini ko gini. Instant kill. Double kill. Ganda ng Damage. Gusto mo yung saging kaya na. Paano di magandang height niya? Understood. Our turret has been Ano na, so tayo. Gago, kaya tumingin ko. Patalunan ako niyan. Nataranog ay. Trrrr. An ally has slain the turtle. Our turret is under attack. Di makita. And true model number 1. Solo kill. Ulol. Instant kill. Na, sorry. Okay. You have slain an enemy. Sorry. Okay. Sorry na, huwag ka na magalit. Ult is ready. Oh, wow. Push first. Pakutong. Instant kill. Ult is not ready. Launch attack. Maraga. Double kill. Ult is not ready. Pakutong. Absolute loyalty to the creator. Godlike. Tanggo mo po. One hit. Kubo ng kalaban ko. Saber. A clumsy work in progress. Ang Ay, inang talong. nagkapatama umuman. You destroyed the turret. Legendary. Instant kill. Destroyed the turret. An enemy has been slain. Parang ako, gitara yan. Na, Kill baby. Superb healing. Destroyed a turret. Well played. Ako na low hit dahil minib. Ay, di sinaniban. No mana. Retreat. Ayaw. Matampo na ako. ako mo, nalalamit ng nuko. Patay ka mo. No other way than the Alpha way. Ganindang gusto nyapit. Where I am told. Ay, naku nga na. Itong ina, nawanit ako, bara ah. Back up. Wakanit ka sa akin mamaya sa Ever. Maya pa, may location na. Uy, putang ina. Tani boy! Pagyakan! Oh, ba't tingin nagtanim? Tutulog kami. Busy sana, busy sa, blow back. Ayos yan. Matay ah. Ay, palagan mo, walang malakas na madami. Gago, nag-aratraso na. Gunggong ang puta. Naras na ng alpay. Pa. Laban. May sugangal pa. Sabi niya, forget mo yung sanib. Uy, bigong tinalaga nito. Uy, sanib! Tangina na. Tangina mo nga sila. Tangina, saan pa sumasali pa puta. Tangina, dulin pa yung alpha.
Dito Tingnan mo, papatay ko yung dalawa. Buo kayo pareho. Huwag mo. Our turret has Ano been yung bida o di pa nag-asikaso ang bida? Paano nag-asikaso na? Launch attack. Our turret is Understood. under attack. The enemy has slain Lord. Mag-Angelo. Killing spree. Shut down. Launch attack. Tingnan mo pa. Double kill. Do. Our turret has been destroyed. Ano, abangan mo dyan. Instant kill. Akin ka na, boy. Spree. Triple kill. Ako naman. Tapos ka na. Banin po pala yan. Ha? Banin ko si Leslie. Ano? Pasikat na Leslie, pasikat. Pasikat ako, boy. I am not human. Malakas ako ngayon. Ako naman. Lord. Teacher, magbata ang doong iniyo. Ni Alpha to sa nila. Uy, putang inalag. Gago. Naniba na ako ni... Absolute Enemy loyalty Lord. to the Creator. Patay natin yan. Papanuhin. What the outplay? Ano? Gago, tatalanan ka niyan, love. Ano yan? Tambak. Dinuhan ako. Ano yan? Malakas kasi ako kaya... Malakas kasi ako kaya dinadalwahan. What are you? Patay, si boy. Beta. Ally has been slain. Patay ang baby loves nindo. Tap. Tebasil. Opak. Patay kang gago ka. Turret is under attack. Duling ka ng Alpha ini. Tunay ko po. Log. Launch attack. Ano mo natutoy? Understood. Attack. Okay. Doon na magaling Enemy papasikat. battle spell on CD. Nakabuild na si boy. Ako naman ang mga pasikat ngayon. Ally has been Lang bagay ako dito. Unstoppable Turret force. is under attack. Launch attack. An enemy has been slain. Lamang. Wala nang ulti yun. Raver. Isay! Tiber? Will have Brilliant tanking. Wala nang ulti yan. Oo, meron. Well, shut down. Gago sa anib! Makasanay sa kuya. Ah, by no flesh or blood. Daruan mo kadot. Yung daruan mo kadot. Daruan mo kadot. Ally has been slain. Kukulog yung si Iber, agul yan. Huling. Nice. Alatado naman ang ulti mo eh. What are you to me? Beta. Bilang yan. Launch attack. Execution at its finest. Nag-process. Ang ina mo. Ulti mo! Pero Slain. Tanginang yan. Receiver dyan. Receiver dyan. Natatama ang bigay. Nice. Alpha, I love you. Gather up the Lord. No other way than the Alpha way. Mulod no. Ayun na, sana di mo patol kung mistake natin, boy. Natin putulin to, gabi. By no flesh. second skill ako. Wala nito ano ko.
First. Launch attack. Hindi ka hira kami sana. Understood. Wait, na pala ano eh. Follow Lord. Nakakita ka na ng Gucci na may No malipik other lord. way than the Alpha way. Killing spree. Gucci na may maripik lord. Nakakita ka na? Our Ako turret gusto iyo eh. Kala nga nagagawa ka yan. Siyempre. Magaling ako, di ba? Ayan, nakailing ka na ng hindi na parang putok. Ako, bura sa mga patamaan. Di ba? Di na bura kasi di tinamaan. Naman, ka tumitinira. destroyed. Hindi kasi ako madamot pang ninira ako. Ano mo? Utangin pala ako. Gagi. Yun. Gago. Mega kill. Dalaga, Tingnan mo to. Tingnan mo ang Bruno na to. Pakitangit. Tingnan mo ako. The system. Tingnan mo. Tingnan mo. maripik Ay, Saber. Ay, Saber. Ito, Saber. Spree. Tingnan mo, Saber. Oh. Great Uri play. mo ako. Instant kill. Low health na. Low health tayo. Low health kaya naman yung Dito, ang gano. Dito lang ako. Synchronization Hihintay lang yung ano. complete. Launch attack. Okay. I fight where I am told. ayun na, nakarungos gold ang putya. Dinuhanit. Patay na, nag-rose build na. Putok ng passing. Uhit na yan sa akin, boys. Uy. Time to upgrade the system. Hindi mo mahalit, nakarungos gold. Basag ka na naman. Ako boy. Been slain. Enemy double kill. Launch attack. Understood. Patay ka eh. Launch attack. One? Kill. Double kill. Bubuk? Daliin eh! Ano yan? Ba't tinginin? Gago. Gago naman yung isa dyan. Launch attack. Yung base natin, yung end, kamo. Wait mo, hindi yung mga uling gago. By a heart of steel. Cute! Putangin na. Victory. Uy, sige. Fast. Malamig na yan.